بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. الحمد لله, оцу АллахӀ Далла хастам бу шен Ӏаламаш кхобуш волчу. Вай Цуьнгара гӀо а лоху, вай Цуьнга цхьаьнгга деха а доьху. Оцу АллахӀа нисвинарг иза тило а вац, иза Дала тилийнарг нисво а стаг вац. Делахь АллахӀ Дала Къуръан чу ма-аллара: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ай, ийман диллина нах, шайн Делах кхерийла шу, шаьш кхера хьакъ ма-дду, шу ла а ма лайла-кх, боху АллахӀ Дала, шаьш муслимаш, бусулба долуш бара. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ай, лераме бусулба нах, таханлера вай хьехам, таханлера вай ваӀаз хир ю, иншааллахӀ таӀала, АллахӀ Дала Шен сийлахь хир долу Къуръан чохь аьлла долчу аят хьокъехь. ХӀун аят ду иза? ХӀора бусулба ийман диллина волуш волу стаганна шен дагахь цуьнгах кхета безаш чам болуш, хӀора стагана, бусулба стагана цуьнгахь шен дакъа а долуш, хӀора стеган тешар шен иӀтикъадехь цу тӀетевжина хила а везаш, Дала вайна билгал а деш, кхаъ беш даийтина аят ду. ХӀун ду иза? أجيب دعوة الداع إذا دعان. АллахӀ Дала Ша жоп лур ду Шега доьхуш болчарна. Цундела вайн хьакъ ду АллахӀе дехар, Ша доьхуш болчарна жоп лур ду бохуш долу аят дарс дуьйцур ду, иншааллахӀ. АллахӀ лекха хир волчу Дала аьлла-кх сий долчу Къуръан чохь: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Масса меттехь, ай лераме бусулба нах, АллахӀ Дала Къуръан чохь Элчане, Ӏалайхиссалам, аяташ диссочу хенахь тергам беш, Элчане хеттарш деш наха аьлча, жуьгташа хаттар дича, бусулбачу наха хаттар дича, Дала: «Къул», ахь дӀаала, я Мухьаммад, бохуш диссийна-кх цуьнга хаттаршна жоьпаш. Масалан: «ويسألونك عن الأهلة», беттанашха лаьцна хоьтту хьоьга, я Мухьаммад, «Къул», ахь дӀаала цаьрга, олий, даста Дала. Дала масса меттехь хоттуш долчу хӀумангахь Элчано, Ӏалайхиссалам: «يسألونك عن المحيض», беттан Ӏадатах лаьцна хоьтту хьоьга зударшна долчу, «Къул», ахь дӀаала, я Мухьаммад. Масса меттехь Дала дӀаала, дӀаала бохуш Элча юккъе хӀитто, иштта долу дуьненан дика хьукманашкахь долчу хӀумангахь. Амма делахь, АллахӀ Дала Ша хоьттуш долчу меттехь, Шена юккъе Мухьаммад а ца хӀотто, ахь дӀаала, я Мухьаммад, ца боху, Делах лаьцна цара хаьттинчу хенахь, Деле дехарх лаьцна хоттучу хенахь. «وإذا سألك عبادي عني», Дала боху, Шех лаьцна хеттахь, «فقل», ца боху Дала цигахь, ала а ца боху Дала, ала аьлла долуш ду, оцу хӀуманна юккъе ца хӀотто цхьа а, Дала хӀун боху: «وإذا سألك عبادي عني», Сох лаьцна цара хаттахь, «فإني قريب», Ша царна уллехь ву. «أجيب دعوة الداع إذا دعان». ДоӀа деш волчун доӀина жоп лур ду Ша, цо доӀа дахь, цо дехахь Шега. «فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون». Шеца ийман диллийла цара, Шена жоп лойла цара, боху Дала. Цигахь шарт долуш, бехкам болуш санна. Дала муха боху, Ша жоп лур ду доьхуш болчарна, цара лойла Шена жоп. ХӀун жоп ду иза? Делан дине вар, Далла бохуш долчу хӀуманна тӀехь хилар, АллахӀана ма-лаъара хьо хилар, АллахӀана лууш долчу хӀумангахь хьо нисвелла, оцу АллахӀе хьо товжар, оцу АллахӀе цхьаьнгга ахь дехар. «إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله». Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун боху хьадисехь, сахьихь долуш? «إذا استعنت فاستعن بالله». Хьо цхьаьнгара гӀо лоьхуш валахь, АллахӀера гӀо лах, мила ву хьуна тӀехь гӀо дарехь кхин дика накъост? Цхьа а вац АллахӀ духьал. Айхьа доьхуш дерг АллахӀе деха, Цо чуьра дерг жоп лур долуш мила ву хьуна? Цхьа а вац-кх. АллахӀ ву хьуна жоп лур долуш, ахь дехчарна. АллахӀ Ша хьуна дала кӀордош вац боху, хьо Шега деха кӀордош мел вуц. Ша хьо дӀакхеста ма вац боху, хьо Шега доьхуш мел ву АллахӀ Дела. ТӀаккха вайна хӀун ду, вай лераме бусулба нах, оцу АллахӀе вай ца деха? АллахӀ Дала вай хьан бохуш хилчахьа, «أجيب دعوة الداع إذا دعان». Шега доьхуш болчарна жоп луш ву ша шега дехча. ТӀаккха хьуна хӀун ду, вай лераме бусулба стаг, оцу АллахӀе деха? Масалан, дуьненан масал далор ду вай хьуна. Дуьненан масалшкахьа, хьайна цхьа хьола да, нуьцкъа да, цхьа паччахьалла, цхьа дуккха а эскарш карахь долуш волу стагга хьайна вевзаш, воккхавеш хуьлу хьан цо хьайна бийр болчу пайдан, дуьненан пайданаш. Хьуна хаьий, хьуна вевзаш волу хьола да, нуьцкъа да, цуьнан ницкъ белларг АллахӀ вуй. Цуьнгара и хьаоьцур берг АллахӀ вуй. Иза хила а ца хилча, хӀуманах хилийтинарг АллахӀ вуй, и хиллачул тӀаьхьа юха а цунах хӀума йоцур йийр йолуш АллахӀ вуй. Оцу АллахӀе ца доьхуш тӀаккха хьаьнга доьхур ду? Оцу АллахӀе шега деха, ша жоп лур ду хьуна. Хьалераме бусулба стаг, оцу АллахӀе деха ма дуккха а хӀуманаш ду вайн. Хьайна кӀохцал Ӏоттабеллал хӀума бай ца хьакхаделча а, АллахӀе дехахь, хьуна цо ял лур ю-кх цу тӀехь. Цо хьуна мел лур бу-кх цу тӀехь. АллахӀ Дала хӀун боху Къуръан чохь: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Сурат ГӀафир тӀехь Дала ма аьлла: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Шу Дала аьлла-кх, шега деха, ша жоп лур ду шуна. АллахӀ Дала муха боху, шега деха, ша жоп лур ду шуна. «إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين», боху Дала. Уьш бу, уьш боху Дала, куралла еш берш шена Ӏибадат дарх, уьш жоьжахати чу бохуьйтур бу ша боху, сийсаз бина Дала. Хьажал, АллахӀ Дала муха боху цигахь? АллахӀ шега деха, ша жоп лур ду шуна, шена Ӏибадат дарх куралла еш берш жоьжахати чу бохуьйтур бу ша сийсаз бина. Хьалераме бусулба стаг. Оцу аятехь боккха чулацам бу хьуна ойлехь. ХӀун боху Дала, шега деха, ша жоп лур ду шуна. «الدعاء هو العبادة». Элчано, Ӏалайхиссалам, доӀа дар Ӏибадат ду аьлла. ДоӀа дар хьуна мел луш ду, хьуна Ӏибадат ду, и Деле дехар, АллахӀе дехар, ахь цуьнга кхайкхар Ӏибадат ду иза. Мел хуьлуш. Далла деш долу Ӏибадаташха Ӏибадат ду доӀа дар. «الدعاء هو العبادة», Элчано, Ӏалайхиссалам, боху дела. ДоӀа дар Ӏибадат дар ду аьлла. ХӀокхахь Дала аятехь муха боху? Шена, шега доьхуш болчаьрга ша жоп лур ду боху Дала. «إن الذين يستكبرون عن عبادتي», ма боху Дала. Шена Ӏибадат дарх куралла еш берш, ай, яъни, шега дехарх куралла еш берш, ша жоьжахати чу кхуьссур бу сийсаз бина боху Дала. ХӀокхахь Ӏибадат бохуш дерг ма далий Дала. Шега дехар дуьйцуш ву Дала. «قال ربكم ادعوني أستجب لكم», шега деха, ша жоп лур ду шуна, амма куралла еш берш шена Ӏибадат дарх, яъни шега дехарх, шега дехарх куралла еш берш, ша жоьжахати чу бохуьйтур бу сийсаз бина, АллахӀ Дала боху, сурат ГӀафир чу. ХӀокху аятехь билгал ду, Дала вайна билгал дина, вайга тӀехьехна Дала шега дехаре, шега дехарх куралла еш болчарах ша дийр дерг. АллахӀ Дала ма боху, юха а сурат ГӀафир чохь: «هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين». «هو الحي», дийна ву ша боху Дала. Массо а хӀума АллахӀ воцург дилла дӀадер долуш ма ду Дала а дерг. АллахӀ ма ву ша цхьаъ верг, дийна верг. И воцург ша долу хӀума лийр долуш ду, чекхдер долуш ду. «هو الحي», боху Дала. Ша дийна ву боху Дала. «لا إله», АллахӀ воцург, «لا إله إلا هو». И бен кхин Дела а вац, АллахӀ бен кхин Дела вац. Олалла, долалла цхьаьнгахь дац АллахӀ. «فادعوه», цуьнга деха аша, цуьнга доӀа де аша, цунна Ӏибадат де аша, цуьнга кхайкха шу, «مخلصين له الدين», шайн дин шаьш цӀандинчу хьолехь. ЦӀена хьайн даггара АллахӀе деха, цо жоп лур ду. ТӀаккха мила ву вайна АллахӀан дика жоп лур дерг? Цхьа а вац-кх. АллахӀ ву вайна жоп лур дерг. «ادعوا ربكم تضرعا وخفية», Суратул АӀраф чохь юха АллахӀ Дала. Ма дукха далийна АллахӀ шега дехаран аяташ. Нассанца ма дика хьадаьхкина Дала: «ادعوا ربكم», шайн Деле деха аша, «تضرعا», хьаста делла долуш, «وخفية», къайлаха. Рияъан доцчохь, къайлаха долчохь, хьайн Деле кхайкха хьо, деха хьо. Хьайн АллахӀе цхьаьнга деха ахь, цо жоп лур ду хьуна. Мила ву хьуна АллахӀал дика жоп лур дерг? Цхьа а вац. Юха а Дала Суратун-Намл тӀехь муха далий: «أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون». «أمن يجيب المضطر». Гаттавелла ша хьашт волчу стагана жоп луш верг мила ву боху, «إذا دعاه», цуьнга дехча, «ويكشف السوء», цуьнга кхаьчна долу вон цуьнгара дӀаойбуш верг, «ويجعلكم», шу даа дина, «خلفاء الأرض», хӀокху лаьтта тӀехь. ХӀокху лаьтта тӀехь шу шен метта дина, «أإله مع الله», АллахӀца кхин Дела вуй? Вац, سبحانه وتعالى. «قليلا ما تذكرون». Ма кӀезиг бу хьехаме хуьлуш берш боху АллахӀ Дала. Хьехаме хуьлуш берш ма кӀезиг бу боху. Лераме бусалба стаг, хьо хьехаме ца хуьлу тӀаккха, хьехам хьаоьцуш ца хуьлу хьо. ВаллахӀи, цхьа къемат де догӀур ма ду. Оцу къематчу ден чохь вай дерриге гулдийр ма ду. Тахана хьо ладоьгӀуш Ӏаш санна, цу дийнахь ладоьгӀуш Ӏийр ву хьо. Кху дуьнен чу вай ягаръеш йолу хан, 60 шо, 70 шо кӀезиг хан йоккху вай, амма эхартахь къемат де 70 эзар шарахь вай дуьнен чу ягаръеш йолу зама санна дахдийр ма долуш ду Дала. Ма деха хир ду и къемат де. Цу дийнахь хьала а доьгӀуш, лаьттар ву хьо, хьехаме хир ву хьо, хьехам хьан даг чу тӀехь Ӏенаш хир бу. Амма юхавала хир дуй кху латте? Кху дуьнен чу юхавала луур дуй хьуна? Ма чӀогӀа хьехаме хир ву хьо. Цу дийнахь АллахӀ Дала хӀун боху Къуръан чохь? «يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد». Хьажахьа, АллахӀ Дала муха боху? АллахӀ Дала шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: «يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى». Цу дийнахь, къематчу дийнахь, оцу хьехаме хир ду-кх адам боху. ЧӀогӀа хьехам хьаоьцуш, Дала боху аьлча, муьлхха хӀума хьаоьцур дара-кх цу дийнахь. Мел долу хӀума а буххе хьовса а хьовсийна, тахана тидам кӀезиг хуьлу вай оцу Дала бохуш дерг хьалаца, цунна тӀаьхьа кхиа гӀертар кӀезиг хуьлу хӀокху дуьненан хьолалла, амма оцу дийнахь боху Дала, къематчу дийнахь, ша дӀахӀоттийначу дийнахь, оцу дийнахь хьо хир ма ву. «يومئذ», оцу дийнахь, «يتذكر الإنسان», адам хьехаме хир ду, «وأنى له الذكرى», хӀун до цо цу хьехамах боху Дала? Пайде дац цунна хьехам. ХӀун до цо цу хьехамах? Дан ма дац оцу хьехамах цу дийнахь. Хьо хьехаме хир ву, хьо кхойкхуш хир ву, Деле воьлхуш хир ву хьо, хьайгара мел даьллачун дакъазалла лайна, хьайн мел долу хӀума а дуьнен чохь цуьнга ца дехарна, хьо цуьнга ца кхайкхарна дохко а ваьлла хьежаш хир ву хьо, «وأنى له الذكرى» боху Дала, хӀун до цо цу хьехамах? Пайде дац цунна цу хьехам цу дийнахь. Пайде бац и хьехам оцу къематчу дийнахь. «يقول يا ليتني قدمت لحياتي». Велира-кх ша, я АллахӀ, бохуш сатуьйсур ду-кх цо, юхавохуьйтур волуш кху дуьненчу цхьана сахьтана мукъане, цхьа сужуд дан, цхьа оцу Деле кхайкха, Далла тӀеверза. Юхавохуьйтур велира ша. АллахӀ Дала боху: «يقول يا ليتني», хир велира со, «قدمت لحياتي», сайн дахаре, дуьненчу юхавохуьйтур волуш. «فيومئذ لا يعذب عذابه أحد». Цу дийнахь ша санна Ӏазап луш цхьа а хир вац. Цхьа а хир вац боху Дала ша цу дийнахь санна Ӏазап луш, цу дийнахь санна оьгӀазвахана. ХӀокху дуьнен чу Дала гечдеш ма ду вайна. ХӀокху дуьнен чу къинтӀера волуш ма ву вайна АллахӀ. АллахӀ вай шега дехча, «لبيك يا عبد», хӀокху ву-кх ша. Хьан синпханал уллехь ву-кх ша хьуна боху Дала. Хьажахьа, мел къинхетаме ву. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун боху хьовсийша? Сахьихь долчу хьадисехь. Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалам? Уггаре дукха шена Ӏоттарш йича, собаре хуьлуш верг АллахӀ ву-кх боху. Хьовсийша, дуьнен чохь адам шена жима Ӏоттар йича карзахдолу, девне долу, эрха волу. Амма АллахӀ хьокъехь наха АллахӀ воцчуьнга кхойкху. Дела кӀант ву боху Ӏийса. Делаца накъост во, Далла инкарлонаш йо, Далла Ӏибадат ца до, Далла Ӏаса хуьлу, Далла дуьхьал бевлла ду хӀара дерриг дуьнен чу дукха а долу адамаш. Амма АллахӀ собаре. «إن الله يمهل ولا يهمل». АллахӀ хан йийр ву шуна, амма вицвелла Ӏаш вац. مثقال حبة خردل, цхьа кӀеззиг долу жуьгташ хӀуманна жима лаг ду иза. Оцу مثقال حبة خردل أتينا بها, Дала Къуръан чохь ма боху, оцу حبة خردل оццул жима долуш долу хӀума ша къематчу дийнахь хьадалор ду, гучудоккхур ду ша. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه فسوف يرى. ХӀора дегӀан ша диннарг ду, цо динарг ша тӀехь хьадалор ду. Лераме бусулба нах, оцу Деле дехарехь, оцу Деле кхайкхарехь, оцу Далла тӀе болх билларехь, Доккха Ӏибадат ду иза. Доккха Ӏибадат ду иза, Дала вайна мел луш. ТӀаккха хӀун ду вайн дийнахь, буьйсанна цунна ца деха, цуьнга ца кхайкха? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийнахь 70 сов шен Деле АллахӀе гечдар доьхуш ву-кх ша, хӀай бусалба нах, аша а дехийша вайга бохуш хилчахь. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха мел хилла, ахь мел дийр долчу къинош ша гечдина хьуна аьлла Дала элчане, Ӏалайхиссалам. МаӀсум, Дала ларвина волуш Мухьаммад ву и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху дуьнен тӀехь ша санна веза стаг, ша санна сийлахь стаг цхьана тӀе малх хьожуш хилла а воцуш. «وإنك لعلى خلق عظيم». Баккъалла ма хаза гӀиллакх ду хьан, я Мухьаммад, бохуш, АллахӀ Дала хестийна волу Мухьаммада 70 дийнахь ша Деле гечдар доьхуш ву, аша ца доьху? Аша ладогӀа соьца, хьай лераме бусалба нах. Тахана вай цхьа хаттарца ладогӀа. Вай цхьа кӀеззиг хьалха яханчу заман дӀа, вешан хьекъалш санний. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун олуш хилла цуьнан хьокъехь? И Муса, шен ваша Муса, уггар дукха шен къомо хьийзийнарг ву-кх иза, олий. Ма дукха хьийзийна-кх оцу бану Исраилша и Муса, Ӏалайхиссалам. И Муса шен къам эцна Мисрера, оцу Байтул-Къудусе, Ардул-Къудусе дӀавоьдучу хенахь, хӀурдах чекхволучу хенахь Муса, цунна тӀаьхьа хьалха деллера дерриг ФирӀавн, Делан неӀалт хуьлда цунна, цуьнан эскаршца. ФирӀавн тӀаьхьа хьалха веллера, уьш дӀалеца, уьш хӀаллакбан, уьш мухбан. ТӀаьхьаволуш ФирӀавн вара Делаца. ХӀокху дуьнен тӀехь кураллина вара иза. Кху дуьнен чохь «أنا ربكم الأعلى», со шун лакхара Дела ву баьхна волу ФирӀавн вара иза. Делаца тӀом бийр бу ша. Шена йоккха йолу гӀала йоттаяь Къарун. Ша оцу Делан Ӏад тухур дара, ша оцу Делаца тӀом бан воллу ша баьхна волуш вара ФирӀавн. Хьовсийша. Адам ду ФирӀавн. И ФирӀавн тӀаьхьаваьллера Муса лаьцна, и хӀордаш Дала тӀе а хьалхийна, оцу хӀурдан тулгӀенаш и дӀахьарчочу хенахь мохь баьллера цуьнга: «Я Муса, гӀо дехьа шена! Я Муса, гӀо дехьа шена! Ва я Муса, гӀо дехьа шена! Ва я Муса!» Мохь хьоькхуш, мохь хьоькхуш, 70 сов кхайкхира иза Мусага кхойкхуш. «Я Муса, гӀо дехьа шена!» Амма и Муса гуш дара, хезаш дара, маӀсум элча ву Муса. Цунна хезаш дара ФирӀавна хьоькху мохь, 70 сов Мусага кхайкхира иза. АллахӀ Дала элира: «Я Муса, 70 сов хьоьга гӀо ма дийхи цо, гӀо ма ца дехьа». «Я Рабби, ша хӀун гӀо дийр ду цунна? Ахь белларг байна иза ма бац». АллахӀ Дала хӀун боху цуьнга: «Я Муса, وبعزتي وجلالي», шен сийлаллех, возаллех дуй бу ша хьуна, я Муса. Цхьа Ӏаза цо шен ши куьг айбина: «Я АллахӀ», аьлла, оцу ФирӀавнан ша гечдина карор вара. Оцу ФирӀавнан, Делаца мостагӀалла деш волу, оцу дуьнен чу уггар боьха Дала Къуръан чохь вийца а вуьйцуш волу, оцу Мусаца дов дина волу, оццул къизаллаш адамашна тӀехь яьллина, лаьтта тӀехь кураллина, «أنا ربكم الأعلى», со шун лакхара Дела ву баьхна волуш волу ФирӀавнан цхьа Ӏаза: «Я АллахӀ», аьлла, Деле дехча, Дала ша гечдина карор вара. ТӀаккха хӀун ду вайна, лераме бусалба нах, Деле ца деха? Оцу Далла тӀе вай болх ца билла? АллахӀ Дала сурату Шура чохь муха боху: «ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله». АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Ийман диллинчу нахана жоп лур ду ша. وعملوا الصالحات», дика деш болчу нахана. Диканиг деш, муха дика, Далла ма-лаъара диканиг деш болчу нахана жоп лур ду ша, боху Дала. «ويزيدهم من فضله». Шен комаьршонгахь уьш совбохур бу ша. Ахь ца дехнарг ма ло хьуна Дала. Ахь мел дехна делла ду хьуна, мел делла ду неӀматаш. Ахь дехначул дукха ца деллера хьуна Дала. Ахь дехнера, массо а хӀума хьайна дехна ахь. ХӀокху дуьнен чохь хьайна дийнахь мел луш долу неӀматаш хьо доьхуш Ӏаш ву. Хьан хӀора тоьлла тӀе хьайн рицкъ да охьахиъча, Деле ахь дийха а дехна, хьан делла ду хьуна цо иза? Ахь дехна доцуш ахь. Шен къинхетамца хьуна луш ма ву иза. «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Дала боху иза. Аша шен неӀматаш чот я дагардан доьлча, чот йийр яц аша. Цкъа а шу дагардина девра а дац. Шен неӀматаш аша чот йийр яц боху. Йийр ма яц вай. Дийнахь сарралц хьо лелаш, хьайн когаш тӀехь хьайн дӀавахар. Мел миллионаш, миллиардаш клеткаш ю хьан дегӀа чохь лелаш. 10 16-й степени дукха клеткаш ю хьан дегӀа чохь. Цхьа а цхьа вовшийн йозуш йоцуш, хӀора ша-ша болх беш. «وفي أنفسكم أفلا تبصرون». Дала шайн догӀмашка ца Ӏовш, гуш дац шу боху Дала. Дийнахь, буса, ахь цкъа аьлла, са чу даьӀча, эзар миллионашкахь молекулаш хьайн дегӀа чу а хьабеш Ӏаш вац хьо, Дала делла неӀмат ма ду, дуьненна арахьа ваьлла дан ма дац и кислород, хӀава. Дан ма дац кху дуьненал ара хьан хӀаваъ, и хӀаваъ ахь чу озар цхьана Делан къинхетамах ма ду хьуна. Хьай лераме бусалба стаг. Ахь дийнахь мел дууш долу рицкъ, хьуна мел болу доьзалш, хьуна елла йолу могушалла, хьуна делла долу рицкъанаш, хьуна белла болу ницкъанаш, хӀокху дуьнен чу хьан лелар, хьан бӀаьрса, хьан хазар, хьо Далла Ӏеса хуьлуш долу хьан дегӀан меженаш цхьана Дала хьуна елла ю хьуна. Хьо царна баркалла олуш вац. Ахь еха а ехна елла яц хьуна цхьа а хӀума. АллахӀ Дала Ша Шеггара Шен комаьршонах совдоккхуш ву. Масане хийла тӀе хӀума Ӏоттало вайн вайша дахарехь. Вай оцу хӀуманна гергахь кхераделла Ӏадийна долуш, вайша даларна герга долуш, вайша валаро дӀалоцу моьттуш, цо катоьхна а моьттуш, вай кӀелхьардовлуш, вайн уллерчух лач кхетий, уллерниг ла а леш, масала, дуьнен чу ма дукха хӀума тӀе Ӏоттало, амма хьо хьалхаваьлларг хуьлуш. Эццахь ахь дийха а дехна хьалха волу хьо ца волу. АллахӀа хьох беш къинхетам бу. Цхьа цамгар хьох хьакхало, ахь дина доӀа доцуш, хьо цхьа дарбанаш, молханаш кегош ву. Амма АллахӀа шен къадарца хьо хьалхаваьккхи. Ахь и лелам до и дарба, лело дезаш ду и, асбабаш, бахьанаш хьалеца дезаш ду ахь, цунна тӀаьхьаваза везаш ву ахь, Далла тӀе болх биллина хила веза. Амма хьо тавеш верг мила ву? АллахӀ ву. Хьо хилла а воцуш, хьо хилийтинарг АллахӀ ву, хьо хилийтинчул тӀаьхьа юха хьох хӀумма йоцу хӀума йийриг АллахӀ ву, хьох хӀумма йоцу хӀума йина, юхане хьо къематдийнахь денвийриг АллахӀ ву, Ӏазза ва Жалла. АллахӀ ву иза. Оцу АллахӀе деха деза-кх вай. Оцу АллахӀана тӀе болх буьллуш хила деза-кх вай. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара, вайн дуккха а доӀанашкахь пайданаш бу, Дала вайна жоп до, тӀаккха жоп далар сурт бес-бесара хуьлу вайна жоп далар. Вай Деле доьхуш долчу хӀуманна жоп далар бес-бесара хуьлу. Цкъа-цкъа вайна эхартан тӀекӀал дуьллу, ахь мел дукха дехча а Деле хьуна оцу хӀуманна жоп ца хуьлуш цхьацца хӀума хуьлу вайн дуьнен чохь. И цунах тӀекӀал дуьллуш ду и къематдийнахь хьуна, хьуна цхьа ца моьттуш йолу, Ухьуд лаьмнаш санна ял яла гӀерташ ву АллахӀ. ХӀара дуьне цхьа май ма дац. ХӀокху дуьнен чохь хӀокху сахьтехь вай хьо вехаш ма вац. ДӀаладогӀал делахь, ойла ял делахь, хьайн хьалха дӀаяхана йолу хьайн хан. Хьайн дуьнен чохь дага мел йогӀуш йолу хан, ца хиллера де тӀекхаччалц хьалха дӀаяханчу хенан ойла е хьайн, лераме бусалба ваша. ГӀанна хьалха дӀаяхана долу дахар шен цхьатера ду-кх шен. ХӀунда гӀанна лап аьлла дӀадели, хьалха хилларг дӀадаьлла ду. Кхин цкъа а цхьа бӀаьрг негӀар туху сахьт юхадогӀур долуш дац хьан заман чохь, хьан дахар. ДӀадаьлла иза, чекхдаьлла иза. Оцу кеппара, хьайн лераме бусалба стаг, хьалха мел хилларш дӀадахана. Кхане гуш юй хьуна? Яц, валлахӀи. Тахана хьо кхане вер вац хууш вац хьуна. Тахана хьо кхане вер вац хууш воцуш, хьо маца вехаш ву тӀаккха хӀокху сахьтехь? ХӀинца вехаш ву-кх хьо. Кхул тӀаьхьа вац-кх хьо. Кхане хьуна гуш яц, цигахь бода бу, дӀадаханарг хьуна гуш дац, гӀанна санна дӀадаьлла. Мичахь вехаш ву хьо? ХӀокху сахьтехь вехаш ву хьо. ХӀокхахь хьуна хила лууш ду, хӀокху минотехь хьайна дезаш дерг доьхуш ву хьо, эццахь хьуна жоп ца делла, хила тарло-кх и тӀекӀал дуьллина Дала. Хьажалахь соьца, ладогӀалахь, Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун боху. Мел хаза боху Элчано, Ӏалайхиссалам, бакъдерг дуьйцуш волу Элчано хӀун боху иза? Цо чул хаза хьан эр ду? Цхьаммо эр дац. Сийдолу Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Ахьмада шен Муснад чохь далийна ду хӀара хьадис: «ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث». Хьажахь, Элчано муха боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Милла бусалба стаг валахь Деле доьхуш волу боху. Ша дехарехь къинахь долуш долу, къилахь долу хӀума доьхуш и мел воцу, гергарло хаддар, цхьаьнца хьайн долу гергарло дохадар мел доцу, хьайна хӀума доьхуш хилча. Масала, цхьаьнца хьенех динчун сан гергарло ду, и сан хададехьа бохуш хьо доьхуш мел воцу, бусалба стегца долу гергарло. Я къилахь долуш, Дала хьарам дина долуш долу хӀума, и доьхуш хьо мел воцу, АллахӀ хьуна жоп луш ма ву, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхааннах цхьа жоп. Хьажалахь, кхаанна чот елахь, лераме бусалба стаг. Кхааннах цхьа Ӏоза хьуна цхьа жоп ца луш Ӏаш вац АллахӀ. Хьан боху иза? Мухьаммаду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано боху иза, Ӏалайхиссалам. Цо боху, цо бахахь чекхдаьлла иза. ХӀун боху цо? Кхааннах цхьаъ. «إما أن تعجل له دعوته», Дала сиха жоп лур ма ду цуьнан боху цо. Цо дехначун. Масане хийлаза вай дехна долу хӀуманна сиха жоп карадо вайн. Сиха вай аьтто бо Дала, сиха вайна хьан хуьлуьйту Дала. Цхьаъ ду иза. Сиха жоп лур ду цо. «وإما أن يدخرها له في الآخرة». Я Дала эхартан тӀекӀалдуьллур ду цуьнан, хьажалахь оцунна. «وإما أن يصرف عنه من السوء مثلها», я и санна цуьнга кхочур дара, я вон дӀахьовзор ду цуьнах Дала. Хьажалахь, оцу хьадисо бохуш дерг хӀун ду? Хьалхарниг хӀун боху иза? Дала сиха жоп лур ду вайна. Лераме бусулба стаг, масане Дала хьайн дахарехь ахь дехна долу хӀуманна сиха жоп делла хьуна. Хьо цецвохуш. Деллий? Делла. Вайн массарна а делла. Хьуна хууш, ца хууш, хьуна дагадогӀуш, тахана ца догӀуш хила мега иза. Хьуна Дала жоп делла ахь дехна долу хӀуманна. Цхьадолу хӀуманаш вай дуккха а деха а дехна, жоп ца делла. ШозлагӀниг ду иза. Жоп ца делла бохуш хьо Ӏаш ву, элчано, Ӏалайхиссалам, хьуна жоп делла бах. ХӀун? إما أن يدخرها, ма бах цо. Цо хьуна и тӀекӀалдиллар ду, له في الآخرة, эхартан. Жоп-м делла хьуна Дала ахь доьхуш долчу хӀуманна. И жоп эхартан дӀа а диллина, цигахь хьо дӀакхаьчча, я Раб, къематчу дийнахь мел верг хьаьрзал хьийзачун хьо хир ву, айхьа дина долу доӀа хьуна дис ма делла тухху. Эхартахь хьо хир ву. Я Раб, хӀара Ӏамал ас йина а ма яцара, хьо лаьмнаш санна йоккха ма ю, со оцу ялсаманчу ма доккха дарже вогӀуш ву. ХӀара хӀума ас динера. АллахӀ Дала ахь шега доӀа динера. Ша и доӀа хьуна хӀокху эхартан тӀекӀалдиллина. И доккха динера хьуна Ухьуд лам санна, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь ма боху, цхьа нах богӀур бу къематчу дийнахь Ухьуд лаьмнаш санна яккхий йолуш йолуш. Ухьуд лаьмнаш санна яккхий йолуш йолуш, юккъе ял йолуш. Ахь дина долу доӀа ду иза. Цо хьуна эхартан дӀадиллина. Тахана дуьнен чохь хьуна хила ма-гарра, ахь дехна долу хӀума цхьа кӀеззиг хилла, хьуна дицделла, хьуна дуьнен чохь дӀа а дайна, цхьа кӀеззиг долу хӀума ма ду ахь дуьнен чу доьхуш дерг. Мел доккха паччахьалла ахь дехча, мел кӀеззиг хӀума ду хаьий хьуна, бакъдолу паччахьалла АллахӀан хилчахь. АллахӀан ма ду баккъал долу паччахьалла. ХӀунда? Муьлха паччахь кху дуьнен чохь, шел хьалха паччахь велча бен, я паччахь къахкийна гӀант тӀера дӀаваьккхина бен, цу тӀе хууш вац, амма АллахӀан паччахьалла къовса цхьа а вуй? Вац. Къематчу дийнахь Дала берриге халкъаш хьагулдина, لمن الملك اليوم؟ Хьанна ду тахана паччахьалла? لله الواحد القهار. Ницкъ болуш волчу АллахӀан ду-кх цу дийнахь паччахьалла. Цу дийнахь, массо а дийнахь дерриг паччахьалла цунна ду. Ша волу паччахь Деле хьашт ма ву, Деле доьхуш ма ву, Деле хьашт ву. Оцу АллахӀаца тӀом беш, оцу АллахӀан дуьхьал бевлла болуш болу дуьненан паччахьий тахана оцу АллахӀан къинхетаме хьашт бац уьш. Тахана рицкъане хьашт буй уьш шайн некъ? Тахана дахаре хьашт буй и ша ваха? Хан чекх ма яьллинехь, Дала ша хан тӀаьхьа хьалха а тоттур яц, са хьаоьцур ду бах. И са хьаэццалц кху дуьнен чу ваха везаш вац, тӀаккха Деле хьашт ма ву иза. Лууш, ца лууш Далла муьтӀахь ву-кх иза. Ца хилла цо хӀун дийр ду? Делахь шен Ӏамалшкахь Ӏеса ву-кх иза. Дала шена зулам ца до цо, лакин муха ду? Шайн догӀмаш дина-кх цара. АллахӀ ша вац зуламе, ша шен дегӀана хьарам дина зулам боху Дала. وما الله بظلام للعبيد. Ша вац лайшна зулам деш боху АллахӀ Дала, зулам деш хьо ву, хьайна-хьайна догӀмехь дина долу зулам. АллахӀана деш ма дац. АллахӀ Дала тӀекӀалдиллина хьуна. Хьалхарниг хӀун дара? Кхааннах цхьа жоп ца хуьлуш вай цкъа а дуьтуш дац доӀанах. Хьалхарниг я сиха жоп ло вайн, шолгӀаниг я тӀекӀалдуьллу вайн Дала. Я тӀекӀалдиллина, къематчу дийнахь хьуна мел бала гӀерташ ву. КхозлагӀниг хӀун дара? وإما أن يصرف عنه من السوء مثلها. И санна долу цуьнан кхочур долу вон дӀахьовзо мега-кх цунах. И хӀун ду? Масал далор ду вай. Цомгуш ву стаг. Масалан, хьуна лаххарчу барамехь цхьа грипп хьакхайкхуьйту вай. Оцу гриппо стаг вожа ма во, цамгар ма ю иза. И хьакхаелча ахь Деле доьху: «Я АллахӀ, суна тӀера дӀаяккхахьа». И грипп хьуна лаьтташ ю, хьуна дӀа а ца яьлла иза. Хьо хьайна жоп ца хилла бохуш Ӏаш ву, амма АллахӀа хьуна жоп делла боху Элчано, Ӏалайхиссалам. Хьалхарниг хӀун дара? Сиха жоп делла я цамгар дӀаери хьуна, дӀа ца ери шозлагӀниг. Я къематчу ден эхартан дӀадилли цо, и ца диллинехь кхозлагӀниг хӀун ду хаьий хьуна? Цо хьуна кхочуш долу вон саций цо. ХӀун ду иза? Масала, оцу гриппо валаре ма вуьгу вайн ма хаьара стаг. И грипп сов йолу, осложнение хуьлу цунах, и асар сов йолу, цуьнан бехалла оцу кийрахь лелаш долу, цӀий бехдо, кхин бехдо, тӀаьххьара и дагӀа а доьду, и стаг валаре вуьгуш, масане вуьгуш. Амма Дала хьан валаре, и санна долу хӀуманца и цамгар кхин а сов ца ялийта, эцу меттехь саца а йина, кхин дехьа а ца йолуьйтуш цамгар ахь дехар бахьана долуш, хьуна догӀу дӀакхача езаш йолуш, и къадарехь йолуш йолу, Дала кхел ерина-кх хьуна и сов ца яккха. Дала хьох къинхетам бина-кх, амма жоп ца луш ца Ӏийна-кх АллахӀ. И цамгар хьуна кхин сов ца яьккхи цо, эцу цамгарехь хьо латтавар, иза а хьуна Дала делла жоп ма ду. Оцу кхааннах цхьа жоп ца луш, АллахӀа хьо витина вац, лераме бусалба стаг. Я хьуна сиха жоп лур ду цо, я эхартахь хьуна цкъа а ца моьттуш болу мел бала дӀадиллина ду цо иза. Я и санна долу вон хьоьга ца кхачийта, и сов ца далийта, эццахь и хьан вон сацийна хила гергара цо. Масане, лераме бусалба нах, Стаг Деле доьхуш хуьлу: «اللهم ارزقني، اللهم ارزقني، اللهم ارزقني», суна ризкъ лолахь, вехаш вехьа, хьал долуш вехьа бохуш доьхуш ву. Дала хьал делира цунна. Ризкъ делира цунна Дала, шорта йира цунна дуьнен чохь. Масане бу тахана, хьовсал дай, селхана миска хилла. Селхана гӀийла ваьллина, тахана хьал долуш вина Дала. Дуккха а бу. Цо дехна Деле, Дала делла-кх цунна и жоп. Вон дац-кх цунна цуьнгахь. АллахӀ Дала масане хьуна ахь дехча, оцу даьхнингахь вон хила тарлуш ду. Масала, и даьхни хьуна дукха делча, цуьнгахь я хьо дакъаза вала тарлора, я хьуна и делча даьхни, цуьнгахь хьан исраф дан тарлора, я хьуна делча и даьхни, оцу даьхница, оцу Дала мел ца магийна Ӏаса долчу хӀуманна чу вала тарлора хьо, хьо дика ма вевза АллахӀана хьуна хьайна чул хьо. Хьуна хьо хьайн дика девзачул АллахӀана кхин дика вевзаш ву хьо. Оцу АллахӀ Дала хьох и дӀахьовзадар хьан доӀина делла жоп ма ду юха. Эхартана ахь и дехар бахьана долуш, хьуна ца моьттучу кепара ял ели хьуна цхьаъ, шозлагӀа и ца делла хьо кӀелхьарваьккхина, жоьжахати вахар. Ахь дийр долу исраф, хьан дала дезаш долу жоьпа, хьуна хила езаш йолу халонаш, массо а хӀуманах паргӀат ваьккхи хьо, даьхни ца делла хьуна цо, ахь даьхни долчух хьайна жоп ца делла бохуш Ӏаш ву, Дала хьуна дала ма деза жоп делла эхартахь хьо декъала. Хьуна дика дац и, дин бусулба? Я хьуна вон ду иза? Дац, валлахӀи. Дала хьуна вон деш ма вац. АллахӀ хьуна зулам, зе деш ма вац. Ахь дехна долчу хӀуманна хьуна жоп луш ма ву хьо бусулба хилчахь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан бохуш хилчахь, кхааннах цхьа жоп хир ду хьуна. Я сиха жоп хир ду хьуна, я эхартан тӀекӀал дуьллур ду хьуна, я хьоьга кхочур долу вон хьоьх дӀахьовзур ду хьуна. Лераме бусулба нах, оцу Деле деха деза вай. И Дела вицван ца веза вай. Дийнахь, буса оцу АллахӀе доьхуш хила деза вай. АллахӀ Дела вайгара къобалдеш ма ву доӀа. АллахӀ Дела вайна тӀевоьрзуш ма ву. Дала вай дӀатесна ма дац. Вай доьхуш долу доӀанаш, вай кхайкхарш шадерг Ӏибадат ма ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьихь чохь деана ма ду иза. Сахьихь Бухари чохь: «الدعاء هو العبادة». ДоӀа дар, иза Ӏибадат ду ма аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вайна хӀун ду и Ӏибадат ца дан? Дийнахь, буса оцу Деле вай ца деха, ца кхайкха вайна хӀун ду цуьнгахь? ХӀумма а дац-кх. Вай алий тӀаккха, вайна оьшуш долу хӀума дехий вай? Лераме бусулба нах, вайна АллахӀ Дала массо а хӀумангахь жоп ма ло, вайга Дала ма боху: «أجيب دعوة الداع إذا دعان». Шега доьхуш волчунна жоп луш ву ша шега дехча. АллахӀ Дала вайна жоп луш ду, лераме бусулба нах, вай доьхуш цуьнга мел ду. Цкъацкъа и жоп далар тӀехьататтало. Оцу АллахӀ Дала вайна жоп ло, цкъацкъа тӀехьататтало вайна иза. И доьхуш верг цо къахьегарехь сов валийтархьама. Цунна цуьнгахь мел бала, цуьнан даржа сов а даккха. Дала масане пайхамарш зийна, Делан салам хилла царна массарна, царна жоп далар тӀехьататталуш. Дела пайхамар хилла волуш волу Айюб пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен балангахь, шен баланехь вахавеллера иза 18 шарахь цамгар йолуш. 18 шарахь шен цамгар яхъеллачу хенахь, шен гергарчо, уллерчо дӀатеснера иза, мел верг цунах дӀаваьллера. Амма оцу Айюб пайхамарна Дала 18 шарахь цо доьхуш волу, оцу Дала цунна доӀа дар тӀехьататтайора, цунна жоп хилар. Муха? 18 шарахь ма лаьттина цуьнан цамгар. И цамгар дукха яхъелла ма лаьттина цуьнгахь. АллахӀ Дала хӀун боху? Дала зийна-кх и шен пайхамар, элча. 18 шарахь цамгар чӀагӀъелла, чӀагӀъелла, чӀагӀъелла ша гатвелча, оцу АллахӀ Деле доьхуш Ӏаш хилла-кх и Айюба, амма Дала шега дехча цунна жоп муха делла? Дала Къуръан чохь хастийна-кх иза, цо дина собар бахьана долуш: «إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب». АллахӀ Дала ма боху: «إنا وجدناه صابرا», собаре волуш карийра шена боху Дала. Шена и собаре карийра, «نعم العبد», ма дика ву шен и лай боху Дала. Хьажийша, собаре хилар цхьа дика хӀума билгалдаьккхи цуьнгахь Дала, дика лай хилар, «نعم العبد», ма дика лай ву аьлла, иза а собар билгалдаьккхи цуьнгахь Дала, «إنه أواب», шега товжар дукха долуш вара иза аьлла, иза а даьккхи Дала. «إنا لله وإنا إليه راجعون» аьлла, Деле верзар дукха долуш хиллера иза, оцуьнгахь Дала хастийна Айюб. Дала цунах къинхетам бира 18 шераш хан дӀаяьллачул тӀаьхьа. Иза АллахӀ Дала цунах къинхетам бина, кӀелхьарваьккхира. Дала цуьнан доӀина жоп делира. Дала иза И цамгар цкъа а ца хилча санна, жима стаг санна, юханехьа шен хьоле хьавалийра. Дала мел дукха вайна дуккха масалш гайтина хьалха дӀабахана болчу элчанашкахь, оцу элчанаш хьалха дӀабахана болуш болу элчанчийн шариӀаташ вай шариӀатах цхьатера ца хилла, шариӀаташ уьш берриге пайхамарш элчанчийн вовшах тухуш берг цхьа хӀума хилла, и аслу, и аслу хӀун ша дерриг тавхьид ду, Дела цхьаъ вар, оцу Дела цхьаъ варехь. И Дела цхьаъ варехь, оцу Деле дехарехь, оцу цхьана Деле кхайкхарехь, оцу цхьана Далла тӀе болх белларехь, берриге пайхамарш цхьаьна хилча. Массо а пайхамаро кхайкхинарг цхьа тавхьид, Дела цхьаъ вар. Амма диснарг дерриге а шариӀаташ башхо хилла. Оцу пайхамарша: «وبهداهم اهتد», ма боху Дала Къуръан чохь, церан нийсонаш тӀехь ваза хьо. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь, суннатехь, я Къуръан нассанца, я хьадисан нассанца хьадеана, оцу хьалха дӀабахана болу пайхамарш, элчанаш бохуш дерг дӀадойуш, керла шариӀатехь деана хӀума мел доцу, оцу пайхамаршна вай тӀехь даза дезаш ду. Оцу пайхамаршкахь вай дукха масалш дитина Дала. Оцу хьалха дӀабахана болу пайхамаршкахь Дала дуккха хӀуманаш ма хилла, царах хилла цамгарш, зийнарш хилла Дала. Бер ца хуьлуш, доьзалхо воцуш зийнарг хилла царна юкъахь. Тахана вай ма ду мисканаш. Масане ву вайна юкъахь доьзалхо ца хуьлуш верг ву, доьзалхой берш бу, беккъа йоӀарий берш бу, беккъа кӀентий берш бу, важа верг ву, вежа верг ву, массо а хӀума ду, цхьаверг масане могушалла елла Дала, доьзалхо ца велла. Масане доьзалхо велла, могушалла ца елла, хьал делла, ницкъ ца белла, ницкъ белла, доьналла ца делла, кхин делла, кхин ца делла. Оцу кеппара хьолехь. Вайна хӀун ду тӀаккха вайша оьшуш долу Деле ца деха? Ахь деха хьайн лераме бусалба стаг оцу Деле, Дала я цунах дуьнен чохь хьуна дезаш долу хӀума жоп делла хьакхачор ду хьуна, я къематчу дийнахь йоккха мела хуьлуьйтур бу хьуна, я хьуна вон хилча далахь, вон хьоьга дӀахьовсор ду. Хьуна зе дуй цуьнгахь? Дац, валлахӀи, хьуна пайда бу цуьнгахь берриге. Лераме бусалба нах, аша дийнахь буьйсанна кху дуьнен чохь шаьш хьашт долу хӀума, кӀеззиг хӀума бен дацахь, дуьненан хӀума далахь, дехахь хьайн лераме бусалба стаг. Дала я сиха хьуна дала дезаш далахь, я жоп лур ду хьуна цунах, я Дала хьуна цуьнгахь вон далахь и хилча, хьоьга дӀахьовзор ду хьуна. Я Дала эхартахь боккха мела лур бу хьуна. ТӀаккха зе дуй хьуна цуьнгахь? Дац, сайн лераме бусалба стаг. Дала хьуна мела луш бу цуьнгахь. Деха оцу Деле, оцу Дала жоп лур ду шуна. Де оцу Далла Ӏибадат. يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. ХӀай нах, аша де оцу Далла Ӏибадат, шуна ма вац АллахӀ воцург кхин дела. Оцу АллахӀа вай кхоьллина кху латта. Оцу латте вай дерзор ду шуна, цхьана дийнахь вай гӀовттор ду шуна. Вай Дала дӀатесна дац шуна. Хьайн доьзалхо вацахь, масалан, хьо Ӏад Ӏаш ву тӀаккха Деле деха а ца доьхуш. Лераме бусалба стаг, ахь бахьанаш леца, ахь бахьанаш лаха, ахь бахьанаш леха. Нахана Дала доьзалш белла, оцу тӀедухьа ахь чуьра дуккха а хьегабелла моьттуш ву хьо, цунна доьзал ца белла, валлахӀи. Оцу Дала цунна белла болуш болу доьзал шен къинхетамца белла, шена луучунна Дала: «ويهب لمن يشاء الذكور ويهب لمن يشاء الإناث». Шена луучунна Дала зударий ло ша, йоӀарий ло ша, шена луучунна кӀентий ло ша, шена лууш верг доьзалхо ца хуьлуш во ша. Хьо доьзалхо воцуш, хене ваьлла, хьан доьзалхо вац, хьо тӀаккха хьаьнга доьхуш ву? АллахӀе дехахь. Ахь АллахӀе дехахь, хьайн лераме бусалба стаг, Закарияс ма дехна Деле. Ша къанвеллачу хенахь, ша воккха хиллачу хенахь: «يا رب، لا تذرني فردا». Ша цхьалха ма витахь, я АллахӀ. Жоп лохьа шена. Шен доьзалхо везар-кх, я АллахӀ, аьлча. Дала цуьнан кхаъ боккхуш маликаш ма дахкийтина: «Яхьъя бохуш волу кӀант хир ву хьан, я Закария». И санна цӀе йолуш кӀант хилла а вац хьуна дуьнен чохь, я Закария. КӀант хир ву хьуна хьан, Яхьъя бохуш. Жима чохь дуьйна ша пайхамаралла делла, 4 шо кхаьччахьана рисалат делла, китаб доссий, цкъа а Ӏеса хӀума дина а воцуш кӀант хилла цунна Яхьъя. И санна цӀе йолуш кӀант вац хьуна, ша кӀант лур ву хьуна. Цецваьлла Закарияс: «Шен муха хир ву, я Рабб, кӀант? Ша къанвелла, шен зуда бер хуьлуш яц, доьзалхо хуьлуш яц, шен муха хир ву кӀант?» Цецваьлла Закария. Амма шеко юй цигахь? Шеко йолуш цец ма ца ваьлла Закария. АллахӀах шек ма вац и, пайхамар ма ву маъсум волуш. АллахӀ Деле дехна-кх цо: «Я Рабб, шен доьзалхо лохьа». Къанвеллачу хенахь зуда доьзалхо хуьлуш яц, кхоллуш долу бахьанаш царна хӀума хуьлуш дац. ХӀара къанвелла, маьхьшаре герга хьалаваьлла саг, доьзалхо веза, Деле дийхи цо, Дала жоп дира-кх цо. Хьан лераме бусалба стаг, хьуна хала дуй хьайн доьзалхо ца хилча ахь Деле деха? Дац хьуна хала. Хьо Дала дӀатесна вац хьуна. Я и хьуна хиларехь, масала, хьуна дика далахьа, пайде далахьа, АллахӀ Дала хьуна лур ву-кх доьзал. Хьуна дика а волуш. И хьуна хилар зене хир дац. АллахӀ Дала дӀахьовзор ву. Масане доьзалхо воккху дуьнен чохь де, оцу доьзалхочух воккха ца веш. И доьзалхо вай ма велира шен бохуш. И доьзалхо вай ма велира шен, дӀа а теттина, ве, и хӀаллакво дӀаваккха. ДӀа а ца татталуш, тӀеоьжча, йовхо яц и, дӀатетта шело ю иза, и доьзалхо вай ма велира шен бохуш, масане да бӀарзвина доьзалхо ву. И санна хьан ца хилийта, Дала хьох беш къинхетам хила герга ду иза. Я эхартан Дала хьуна Ӏамал тӀекӀалйуьлур ю, я Дала хьох къинхетам, амма хьо Дала дӀатесна вац хьуна. Хьуна ма мотталахь. Наха ахь чул бахьанаш дукха лелийна бу нехан доьзалхой. Я наха, масала, хьан доьзал рицкъ дезаш ву, хьан рицкъ хуьлуш вац хьо, даим миска волуш ву, и рицкъе хьашт ву, хьо деза хьуна, ца кхочу хьоьга. И рицкъ долу хьол дай, хьол дика а хилла делла, ма мотталахь Дала. АллахӀ шен луъучун луш ву ша, шен луъучун сацадо ша. И сацадар хьуна дика хила герга ду хьуна, лераме бусалба стаг. Ахь дехар оцу Деле, Дала жоп лур ду хьуна. Я сиха жоп лур ду хьуна, я хьуна дика дала эхартан къематде тӀекӀалдуьллур ду цо, я хьоьга кхочушдала вон дӀахьовзор ду цо. Хьуна зе дац цунах, лераме бусалба стаг. Вай элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керста наха цуьнан Ӏоттар йинчу хенахь: «Я Мухьаммад, хьан Дала хьо вицвелла, хьан Дала хьо дӀатесна, хьан Дала хьо дагавогӀуш вац», аьллачу хенахь, элчано, Ӏалайхиссалам, гӀайгӀане хиллера иза. Вахьйу дос хьеделлера, малик тӀедас, Жабраил малик Дала хьеделлера, Дала вахьйу доссош дацара, бӀарзвеллера и шегара цхьаъ даьлла те, я ша цхьа хӀума хилла шегара ледарло бахьана долуш хӀун хилла те бохуш, бӀарзвелла хьийзачу хенахь, Дала цуьнга сурат ца доссийра, сурату-Духьа. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. АллахӀ Дала сурат ма доссийра. والضحى, дийнан юьхьанца дуй бу-кх ша хьуна, я Мухьаммад. والليل إذا سجى, тевжаш йолу буьйсанца дуй бу-кх ша хьуна, дийне тевжаш йолу буьйсанца дуй бу-кх хьуна. ما ودعك ربك وما قلى. Хьан Дала хьо дӀатесна ма вац. Хьан Дала хьо вицвелла вац хьуна, я Мухьаммад. Хьан Дала хьо Ӏадвитина вац хьуна, я Мухьаммад. وللآخرة خير لك من الأولى. Кху дуьненал дика ду хьуна хьан эхарт. Хьовсийша. АллахӀа йиш яцара Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху дуьнен чу мел долу рицкъанаш, дешаш тӀетар, дашо лаьмнаш хилийта йиш яцара. Элча, Ӏалайхиссалам, керста наха аьллачу хенахь: «Я Мухьаммад, хьо элча хилча, хьо пайхамар хилча, ахь дов ма дара, хьо Дала дукха везаш цо ваийтина элча хилча, хьо сел къе хӀунда ву? Хьо бобер хӀунда дара тхуна юкъахь? Хьан да-нана дӀа хӀунда даьккхинера цо? Хьан хьал хӀунда ца динера цо? Хьо вехаш хӀунда ца винера? Тхо хьоладайш ма ду, тхан бераш ма ду, тхан вежарий бу, тхан дай бу, тхан дуккха а доьзалш бу, тхо андий ма ду, тхан шорта ахчанаш ма ду, ткъа тхан Далла, ахь вуьйцуш волу АллахӀ, ткъа тхо дукха ваха ма деза ахь хьан дийцарехь. Цо делла хилча тхуна даьхнаш, хьуна хӀунда ца делла цо?» аьлча, Дала цуьнга Жабраил малик ма доссийнера: «Я Мухьаммад! Я Мухьаммад, хьо гӀайгӀане ма хилийла цара дуьйцуш дерг бахьана долуш». Элча гӀайгӀане ца хилла цара шен хьокъехь дуьйцучун хьокъехь, цкъа а гӀайгӀане ца хилла элча. Элча гӀайгӀане хилла цара ца дуьллуш долу ийман бахьана долуш. «لعلك باخع نفسك يا محمد». Мухьаммад, хила мега хьо хьайн дегӀ хӀаллакдийр долуш уьш бахьанехь. Ахь гӀайгӀа ма е, хьуна лаахь ийман дуьллур дац цара шена ца лиъча, боху Дала. Ша ву цаьрга ийман дуьллуьйтуш. АллахӀана лиъча ийман дуьллур ду цара. Бохург ду, яъни Дала шена лаахь ийман дуьллур ду цара, царна чӀогӀа лаахь ийман дилла. Дала дуьллуьйтур ду цара шена лаахь ийман. Хьо вац уьш нисбеш верг. «وعليك البلاغ المبين», билггал хьо дӀааьлча хьан ваьлла. Элча, Ӏалайхиссалам, цара аьлла долчу хӀуманашкахь гӀайгӀане хилла висинчу хенахь цуьнга Жабраил малик ма даийтира Дала: «Я Мухьаммад! Оцу Маккин гондахь мел долу лаьмнаш деши жовхӀарх дина, хьан цӀарах дӀахӀитто воллу АллахӀ», аьлча. Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун элира? «Я АллахӀ», аьлла, Деле дийхира цо, ма лохьа шена дешеш жовхӀарш. Ма лохьа шена дешеш детеш, и лаьмнаш, ша хӀун дан воллу аса дешех, кху дуьнен чу дуьсур долуш ду. Я АллахӀ, хьо везар лохьа шена. И элча ву-кх вай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, устазул Ӏалам, кху Ӏаламийн устаз и ву-кх Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокху дерриге адамашна даха Ӏамийнарг ву-кх иза. ХӀокху дерриге адамашна нийсонан некъ хьабиллинарг ву-кх и, вай боданашкара нуьре даьхна элча ву-кх иза. ХӀора дийнахь 70 000 сов АллахӀе доьхуш, шена гечдар доьхуш хилла Мухьаммад ву. ТӀаккха вайна хӀун ду аса Деле гечдар ца деха? ХӀай лераме бусулба нах, «ما ودعك ربك وما قلى». Хьан Дала хьо дӀатесна вац хьуна, хьо витина вац хьуна Дала, хьан эхарт хьуна гӀоле ду хьуна, «ولسوف يعطيك ربك فترضى». ТӀаьхьа Дала хьуна лур ма ду хьо хазахеташ, реза хир ву хьуна, я Мухьаммад. Оцу Мухьаммадан хас долуш, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Цуьнга доссийна хас сурат ду и сурату Духьа, делахь а, хӀора оцу Мухьаммад умматах волчу бусулба стагана цуьнгахь шен насиб, шен дакъа доцу хьан оцу аятах. Хьо дӀатесна моьтту Дала, айхьа дехнарг, айхьа ма дех хьуна цо жоп ца лахь. Бакъ дац иза. АллахӀ хьо дӀатесна вац. АллахӀ хьо вицвина вац хьуна. Оцу АллахӀ хьо кхоьллина ву хьуна, шена Ӏибадат дайта. АллахӀна хьо хьайн дел-ненал дукха везаш ву хьуна. Хьуна доьзалхо, хьуна рицкъа, хьуна ницкъа, хьуна могушалла, ахь доьхуш долу хӀума хьуна лур доцуш вац хьуна АллахӀ. Деха цуьнга, хьайн лераме бусулба стаг. Оцу АллахӀе деха, цуьнан тӀе болх билла, хьайн лераме бусулба стаг. Вайна ма вац и АллахӀ воцург кхин деха стаг. Оцу лекха хир волу Дала шен нийса хир болу новкъа тӀехь нисдойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала шега дукха дехар, шега дехча вайна мел лучех дойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала шега дехарехь вай мел дехна долу дика хӀуманаш кху дуьненахь а лойла вай, эхартахь мел лойла вай, вайга кхочуш долу вонаш дӀа а хьовсадойла вай. Оцу лекха хир волчу Дала шен нийса хир болу новкъа тӀехь нисдойла вай. Дала суна а, шуна а гечдойла. Оцу лекха хир волчу Дала вешан даларна гергахь «Ла илахӀа иллаллахӀ» бохуш далар лойла вайн, оцу тӀехь велларг Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамане гӀур ву аьлла, оцу лекха хир волчу Дала шен ниӀмате хир йолу ялсаманаш лойла вайн. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله.